Karbi Anglong ang Kangpi Presbyterian Synod Kaparlo Nijang Karbi Anglong Amria Hawaralong Kedo Putsaria Mondulialong Phong throksi Ingdeng Karbi Anglong Presbyterian Church Synod Ningkan esek amaipi Kiram tang theri ponipai Inkwara throksi rani mesen pen kepajut Labangso KAPCS amaipi along Karbi Anglong arlo Kedo Presbyterian along ritin pen akuru sar lapen Mondulia sar pen chinglo Mondulia hemari lapen Mizoram Synod pen kewang Kuru Saratu Benchenglo, KJP Mingi Lapen, Presbyterian Church of India, a moderator, WC Khongvir Lapen Abarim, Karbi Anglong Presbyterian Church Synod Assembly Officer, Reverend Dr. Lalmangai Haatum Chetong Dunsi, Alira Champidon. Nasom throksi, Labangso KAPCS amaipi along, Kedor Plup Akang Jinsopu, Bible along, Hini Ephesus Ingdeng Pi, Grehini Ingdeng So, Sirke Penathepi Alam, Jethan Ponsi, Karjong Aan Mati Arna Malam Penajok, Jethan Chimun Pon. Pi apo tum siun an ke kithan kapachini gyan asolanta than pachini lo. Lapen ke dhomo ki koi ana thusi tame ki koi ka pitil thip biamus name pe apo tum penun an than chipidi lo la posi pol ke ha hem penama se bihek pen laya a hikha ke long lo ki koi amu punon. Api apu hukum ki kroi oba. Lasi jiu satu maron ateng pen kireng nang je pan ki kroi nang je pan ke jiu satu ke lagi api apu tum ki than cipiduk pik hanya. Lasi non pol sedame. Alang api apu tum hukum kroi si apu sar kisar atum pen ki kroi adhorom baki kroi aron ke kroi pik cenang. Lapuson si Karbi Anglong Presbyterian Church Synod arlo Kedo Lun Tomo pen Arna Marat Kapechanji lapen Arna Manong Kapathe Kiro Alun Satami Karbi Anglong Presbyterian Synod Choir pen O Ranam Volume 2 Kidam tang theri poni phain kora phorni mate Phong throksi KAPCS amaipi along KAPCS Executive Secretary Reverend Albert Teronari Dengpen Ingpusi Pajathang Ponlo Ulugunchi pen Hemari Dongphar Karbi Anglong Live